Ahakoa ngā piki me ngā heke i mutu pai te tau kua taha atu mō Waikato-Tainui, i piki ake te uara o ōna rawa ki tōna 800 miriona tāra. Heoi, nō te rangi tuatahi tonu o tēnei tau, i taka anō ai a Waikato-Tainui ki raro i ngā whatu o te marea. Nā Kīngi Tuheitia te kōrero ki tōna rahi, me whakarerekē, me whakahou hoki te iwi i ōna pūnaha whakahaere. Nō tērā wiki i tautoko ai tētehi o ngā māngai o Te Ara Taura i tērā karanga a te Kīngi, hei tā Taitimu Maipi, me whakarerekē ngā mea katoa mai i te Kauhanganui ki Te Ara Taura. Kua hono mai ināianei te heamana o Te Ara Taura a Tuku Morgan. Tuku, tēnā rawa atu koe me ngā mihi o te tau hou. Ngā mihi o te tau ki a koe Shane. Kia ora. Rā tuatahi o te tau hou kua taka anō a Waikato Tainui ki te raru, ā, kei te tautoko koe i ērā kōrero i puta i te Kīngi? Ā, ehara i te mea he raru tērā, he wero kia āta titiro, kia āta tirohia mātou te iwi, ki ō mātou whakariterite kia kitea he aha pū te ara tika hei whīkoi mā te iwi. Nō reira kei te whakaae katoa au ki tā te Kīngi e mea nei, āta tirohia, āta whakamātautauhia ngā āhuatanga katoa o ngā whakahaerenga o te iwi nei, kia kitea he aha pū te, te, te kaporeihana tōtika hei kawe atu i ōna mahi i raro anō i te marara o ngā tikanga o Waikato-Tainui. Kai reira e tautoko katoa ana au. Pēhea koe ake, nō te mea ko koe rā i kōrerotia e te Kīngi, he whakaaro anō ōhau e pā ana ki ērā kōrero āna? Ā, kia moho mai koe, ko ngā kōrero i puta i runga i te niupepa hē katoa ana. Nō reira, ā, kāre anō kia rerekē tērā āhuatanga ki waenganui i taku iwi me te, me te niupepa Waikato Times, i ōna horihori, i ōna rūpahu, e whakaatu atu ana ki te whakaminenga o roto anō i tō mātou rohe. Nō reira, mai noa, mai noa, ko tau āhua rānō, ahau nei i whānau mai i raro i te Kīngitanga, ka mate au i raro i te Kīngitanga. Nō reira, e mea ana Tautoko koe katoa kei ana au te. ki ngā kōrero a te Kīngi. Nō reira, e mea ana koe kei te tautoko te Kīngi i a koe. Koira. Karekau koa atu i tērā kei te tautoko, e mea ana te Kīngi kei te tautoko a ia i ngā mahi o Te Ara Taura, e tuku ko ngā mahi whakarerekē, ko ngā mahi whakamātautau i ngā mahi whakahaerenga o te iwi nei, waiho Te Ara Taura ki te mahi ōna mahi, engari tuku atu ko ngā mahi rangahau, ngā mahi whakamātautau mā tētehi, mā ētehi rāwaho e whakahaerehia ēnā āhuatanga, engari, ā, ka riro mā Te Ara Taura whakahaere i ngā kaupapa katoa. Engari ko te rerekē, ā, ko te rerekētanga o tana kaupapa, ka waiho mā ngā uri katoa Waikato e whakaae, ā, e kāo rānei ki ngā whakakitenga a te rōpū motuhake nei. Tuku. Nā, ka hoki anō ki te, ki te, ki Nō te te mea he pōti. wā poto e toe ana ki a tāua, anei taku pātai whakamutunga ki a koe. E mea ana koe me whakatū, me whiriwhiri rānei i tētehi rōpū motuhake, tūwehe, māna ēnei raru, māna ēnei take i, i roto i te kauhanganui, i waenganui hoki i a Ā, koutou o koirā, Te Ara Taura e whakatika, e, e kawe? ā, koi, koirā te kauwhau o te Kīngi, ā, ka riro mā te rōpū motuhake pēnā i, i ngā tohunga i a Sir Eddie Durie, a Georgina Te Heuheu, ērā momo tāngata hei āta whaka, whakamātautau i ngā mahi katoa, ā, kia riro ko ngā kawenga kōrero, ko ngā whakakitenga o tēnei rōpū motuhake ka puta, ka tuku ki ngā uri katoa o Waikato-Tainui mā te pōti. Kaua mā te Kauhanganui, engari mā ngā uri katoa o Waikato e whakamana, e whakatutuki i tōna whakaotinga. Tuku, koirā te Engari, wā kua waiho. whakaritea ki a tāua, kua pau. Hoi anō, e mihi atu ana mātou ki a koe, Kia ora. mōhau rā i whakawātea i a koe anō i te ahiahi nei ki te whakapuaki mai i ēnei kōrero. Nō reira, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe.